Oh, neli YouTube kangpu cheng lake 2022. 2022 pute nangtum hisap dano. 23, 24, 25. Maybe 2022 pen hisap lote 4 years lo neli YouTube along kam klem. Penang amonit atum aphan arjulo YouTube keklem. 4 years lo. 4 years angbong pen nangli tangka longlo ma? Lapen ke relative atum, jirpo jirpi atum nephan pulo, nang ke YouTube along kam klem lo ko. Lasi poisa nangparam tha, lapen ke YouTube atangka longlo ma pu nangkarju atum dopik. Lasi labangso video along pini chethan nangpo, kecheng pen jut a video abang nanglang non. Neli YouTube along pen tangka long ma longle ma, lapen ke ko-an year si neli YouTube along kam klemlo ma. Si pini a video along, pini labangso video along nangtum aphan nang share nangpo. Kardom Karbi Anglong, non along nanglitum pen custom along nanglitum arju dingpiklo, lapen ke neli vlogs kebanai nanglitum arju dingpiklo, lapen ke video kevanve tame arju dingpiklo. Lasonsi neliphan penang arju keding pen aphi nephan ne pulo hedi, mate non along neliphan comments mukha abang dolang, nangli YouTube payment long-etlo ma, lapen ke ne jirpo atum abang tame di, nang ke YouTube keklem arju dingpiklo apot tangka long-etpo, lapen ke nangli YouTube keklem arju ding-olo apot poisa long-etpo. Lasi neliphan nangpitha, lapen ke YouTube tangka longte neliphan marjui bang tha pu atum dopik. Lasi labangso video along abang nangtum aphan nang share po, neli YouTube channel kangpu cheng komantu aningkan ma, lapen ke neli YouTube keklem ko-an aningkan ma, neli nangthanpo, lapen ke payment long ma longle ma YouTube pen, lapen ke YouTube keklem ko-an kesung ma nangtum aphan nang share ponpo labangso video along ma. Lasi nangtum kelang kecheng pen jut nangpajut non, anke neli YouTube keklem ko-ansi struggle ma, lapen ke kosonson a problem do ma YouTube keklem along, lapen ke YouTube atum payment ko-ansi nangpi ma, la nangtum aphan nang share lappo pini labangso video along abang. Video chengche aphrang nangtum aphan kardom pilo, kardom. Tangte pini a video le pangcheng pona. Oh, neli YouTube kangpu cheng lake 2022. 2022 pute nangtum hisap dano. 23, 24, 25. Maybe 2022 pen hisap lote 4 years lo neli YouTube along kam klem. 4 years klem-et aphi neli kopisi kelong ma, lapen ke YouTube pen nephan ko-ansi tangka nangpi ma. Pini labangso video along than ba hedi. Si YouTube keklem abang ke lake struggle dopik, kosonlo, for example, struggle do, kosonlo nangtum neliphan nangpu comments along tame nang-arju, YouTube tangka long-etlo ma, lapen ke ne jirpo atum penang nangpu hedi, lasonsi nang ke keklem arju ding-olo ko, nangphan nangtheklongpiklo YouTube along, lasi poisa tame long-o nang ke, lapen ke family anta nangpu he, poisa longle lang ma non ta. Lasonson family mane lason relative atum he, ne family atum abang nangpupe lason ke. Tame lason relative atum nangtheklong jai apot poisa longlo bo nang ke YouTube along pen ta pu pu nang-arju. But ahokpet abang ke neli YouTube chethan non nang. Chethan non therak meme thailo nangtum pen, sitame neli nang share po pini abang ke. Ahokpet abang ke neli YouTube pen abang ke tangka longle pinlang. Kosonlo 1 toka ta neli tangka longle lang. 4 years klem-etlo sitame neli non puta YouTube pen tangka kecholongpo avelang. Nangtum matha tha hedi. Ko-ansi neli YouTube channel along views onglo, lapen ke ko-ansi subscriber onglo, non 5000 plengpo. Tame lapen ke 5000 plengpo, sitame hala views pen nangtum lang tame. Maybe kosonlo ekta video abang 26K le hedi, hala sur abang asapso revenue tame batlo. But lapen aphi an abang ke neli video tame viral pinlo, lasonsi 500 view, 600 view, 700 view, lasonsi dopiklo hedi, 1K anta ke pleng bor-i bor-i, lason dokok ti, anke lason pute nangtum tame matha tame konat pensi neli tame tangka long mo dede YouTube pen ke. Athema YouTube pen tangka chepalongvekji pulote nanglitum daily, daily mane hedi ekta week along abangsi duita tinta video kaita upload nangji. Emethang apor chepikok sitame, jongsi nangli YouTube channel along kam klemlo pute nangli labangso akam abang ke ingtonde nangji. Kaita me hedi upload lot nangpo, nangli kaita me kopilo ho, videos abang pilot nangpo, anlote nangtum views abang ke dobom bompo, lapen ke subscriber tame bom bomji. Sitame emethang hem cheklem bom pen hapu charlilo charli bom, lapen ke kaprek akam emethang future aphan cheklem bom, YouTube tame klem bom abang ke apor che-manage thekthe pute lake poisa tame longle, lapen ke views tame nangtum longle, lapen ke subscriber tame longle. Subscriber longji tame hedi, mentune pen lasonsi 2, 3, 4, 5 lason subscriber vangpo dei, anke la-an subscriber vang pote ko-ansi bato ma dei. Neliphan matha non, neli tame 4 years klem-et aphi non tame tangka abang longle lang, mate than thrak re, lapen ke Koson puji ho, 4 years klem ra aphi pensi 5000 subscriber ta lele lang pute nangtum matha non hedi. Lake pima pulote neli keklem hedi pasik ot-edet pulo. Lasi YouTube channel kekangpuji pulote nangtum che-decide pamik kanangji, nangli apor che-manage pamik kanangji. Nangli YouTube channel jongsi kangpulo pute laphan abangke apor pivet nangpo. Mane hedi, nohok pen me nangli week angbong pen two three videos ke nang upload vek nangpo. Lasi kadokave tame non channel kangpu mi atum an aphan sitame welcome lo. Lapen ke nanglitum use pamik kanon. Lapen ke kacharli nangthu tame nanglitum ingtonre, pima pulote hedi YouTube nangthu ke non abangke penang atum ke videos upload piklo YouTube along, lapen ke dopiklo YouTube along dei. Non ke anuttin a phone along sitame hedi YouTube channel do rep lo dei. Lasonsi ajahak atum ke success lo, ajahak atum ke success chelo, pima pulote klemthip kalidet apotlo. Nangli jongsi aling akam sitame klemthip, ining kehang klemthip pute kechunche jata ave pusi nangtum klemji pute YouTube along tame klemthip non, anute nangtum views, subscriber lapen ke tangka tame longpo. Neli 4 years lo dei, klemklelo pu anta ta dolo. Mane chonghoi po ma, subscriber ningkon avele lapen ke view ningkon avele pu neli chemathatha ahut pen. But ahut pen chemathapo, lahai ahormu ke mo aphi memories aphan ta lo lapen ke apor do-an pen lapu upload po pu neli chematha ponsi non neli 5000 subscriber tame plengpo lapen ke a dollar tame penang ong-onglo. Lasi non ove kimi atum mate neli pen danglok lo hedi, klem pon pamik kanang. Lapen nangtum aphan tame chiningrilo, labangso channel pen kelang pen ning sam pute subscribe vek tha, kardom.